Welcome back to our another IELTS speaking video. ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਮੈਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ describe an important journey that has been delayed. You should say when it was, how it was important. I'm sorry, that's actually incorrect. So that is important. How it was delayed and how you felt about it. So let's see the model answer. So first of all, question is when it was. I was struggling to think of a time because I have memory like a sieve. But then I suddenly remembered a situation. So I've decided to talk about that. It was a trip organized to National Park for all students in my high school several years back, with a view to raising students' awareness of the significance of protecting the environment. So ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਕੁਐਸਚਨ ਉੱਪਰ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ when it was, right? So make sure ਇੱਦਾਂ ਬੋਲਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ simply so you can just practice, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ when it was I was struggling to think of a time. So ਇਹ ਲਾਈਨ ਤੁਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਹੈ. So this line, this sentence shows to the examiner that sir I was struggling. ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 1 ਮਿੰਟ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, so you show to the examiner, sir when I was given 1 minute to prepare on this cue card, then I was struggling. ਵੀ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਸਟਰਗਲ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹੜੇ ਟਾਈਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਵੀ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਜਰਨੀ ਡਿਲੇ ਹੋ ਗਈ ਹੋਵੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਲਾਈਕ ਸਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਿਆ. ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਜਸਟ ਯੂ ਸ਼ੋ ਟੂ ਦ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨਰ ਵੀ ਸਰ ਮੈਂ ਤਿਆਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਮਤਲਬ ਬੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ, ਮਤਲਬ ਇੱਦਾਂ ਯੂ ਹੈਵ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਕਿ ਸਰ ਇਹ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਿਆ. ਸੋ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਸਟਰਗਲਿੰਗ ਟੂ ਥਿੰਕ ਆਫ ਅ ਟਾਈਮ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਈ ਹੈਵ ਮੈਮਰੀ ਲਾਈਕ ਅ ਸਿਵ. ਇਹ ਇੱਕ ਈਡੀਅਮ ਹੈ, ਇੱਕ ਇਡੀਓਮੈਟਿਕ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਹੈ. ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜੋ ਮੈਮਰੀ ਹੈ ਉਹ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਆਈ ਹੈਵ ਅ ਟੈਰੀਬਲ ਮੈਮਰੀ, ਰਾਈਟ? ਔਰ ਯੂ ਕੈਨ ਸੇ ਦੈਟ ਆਈ ਹੈਵ ਮੈਮਰੀ ਲਾਈਕ ਅ ਸਿਵ. ਬਟ ਦੈਨ ਆਈ ਸਡਨਲੀ ਰਿਮੈਂਬਰਡ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕਦਮ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ. ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੋਲਦੇ ਹੋ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਆਈਲੈਟਸ ਦੀ ਸਪੀਕਿੰਗ ਦਾ ਫਸਟ ਪਾਰਟ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਸੈਕਿੰਡ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਥਰਡ ਹੈ, ਸਿੱਧਾ ਆਨਸਰ ਦੇਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਤੁਸੀਂ ਕੰਪਲੈਕਸ ਕਰਕੇ ਆਨਸਰ ਦਿਓਗੇ, ਸੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਾਇਰ ਬੈਂਡ ਸਕੋਰ ਆਏਗਾ. ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਰ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਫਿਰ ਇੱਕਦਮ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ. ਸੋ ਆਈਵ ਡਿਸਾਈਡਡ ਟੂ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਦੈਟ. ਆਵ ਇੱਥੇ ਆਈ ਹੈਵ ਦੀ ਕੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਹੈ. ਔਰ ਕੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ? ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੇਖੇ ਜੋ ਆਈ ਹੈਵ ਡਨ, ਆਈ ਹੈਵ ਬੀਨ ਦੇਅਰ, ਆਈ ਹੈਵ, ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਆਈ ਹੈਵ ਯੂਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ. ਅਗਰ 6 ਬੈਂਡ ਲੈਣੇ ਸੋ ਦੈਨ ਯੈਸ ਤੁਸੀਂ ਆਈ ਹੈਵ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. अदरवाइज कोशिश करो अगर 7+ बैंड्स को लेना है, खास तौर पर इफ यू आर अ स्टूडेंट ऑफ जनरल ट्रेनिंग, देन ट्राई टू यूज कंट्रैक्शन. I've decided to talk about that क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस, पास्ट कॉन्टीन्यूअस, पास्ट परफेक्ट ये एग्जामिनर्स बहुत पसंद करते हैं. They really love it. It was a trip organized to National Park. ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਕ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਕਾਮਨ ਜਿਹਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ. ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਕ for all students in my high school several years back. ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਈ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਬਿਫੋਰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਅਗੋ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਅਗੋ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਟਰ ਹੈ ਬੈਕ, ਬਿਕਾਜ਼ ਬੈਕ ਇਜ਼ really fancy and fascinating word. ਅਗੋ ਤੁਸੀਂ ਰਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਸੋ ਬੈਕ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਪਰਫੈਕਟ ਫॉर ਆਈਲਟਸ ਸਪੀਕਿੰਗ. ਵਿਦ ਅ ਵਿਊ ਟੂ, ਸੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਰਨ ਦੀ. ਵਿਦ ਅ ਵਿਊ ਟੂ ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਅਵੇਅਰਨੈਸ, ਮਤਲਬ ਇਰਾਦਾ ਹੋਵੇ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਵੀ ਮਤਲਬ ਹਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਰਵਾਈ ਜਾਏ. ਵਿਦ ਅ ਵਿਊ ਟੂ, ਕਿਸ ਕਰਕੇ? ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ, ਇਰਾਦਾ ਕੀ ਸੀਗਾ? ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਅਵੇਅਰਨੈਸ. Awareness means ਜਾਗਰੂਕਤਾ, ਕਿ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋ ਜਾਣ. Of the significance means importance, right? Significance of protecting the environment, ਕਿ environment ਨੂੰ protect ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ, ਜੋ nature ਆਪਣਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ protect ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ, ਉਹਨੂੰ safe ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ. Next question is why it was important.
The reason why it was of great importance is because this educational trip is a beneficial way for students to acquire both knowledge and experience. I remember when notified of this trip, our class together searched a lot of information about the park. We were enthralled to see pictures of several thousand trees, faunas and floras, hills, lakes, etc. दूसरा क्वेश्चन ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ why it was important because ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਕੁਐਸਚਨ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ and the reason why it was off, the reason why, ਸਿੱਧਾ why ਕਹਿਣ ਦੀ ਬਜਾਏ so you can use the reason why. ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਏ ਕਿ why do you like music, you say that the reason why I like music. ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਪਲੈਕਸ ਬਣਦਾ, ਸਿੱਧਾ ਕਹਿਣ ਦੀ ਬਜਾਏ I like music because. ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਸਿੱਧਾ ਯੂਜ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ I like music because. ਸੋ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕੰਪਲੈਕਸ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ the reason why I like music is a dash. ਇੱਕ ਲੈਫਟ ਸੈਂਟੈਂਸਸ ਹੁੰਦੇ, ਬਹੁਤ ਜਲਦ ਮੈਂ ਗ੍ਰਾਮੈਟਿਕਲੀ ਆਪਣੀ grammar the videos बनाऊंगा. I'm sure you are going to love my grammar videos. The reason why it was of great importance of because this educational trip is a beneficial way, beneficial जो फायदेमंद ਹੁੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ advantageous ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ. For student to acquire means प्राप्त करना, both knowledge and experience. I remember when notified of this trip, our class together searched a lot of information about the park. We were enthralled. Enthralled means interested. It's a passive. Passive hai. Try to use passive, right? To see pictures of several means बहुत सारे, thousand trees, faunas and floras जो plants तो related या फिर जो animal life तो related जो चीज़ां होंदी हैं. So they're called faunas and floras. Hills. I'm sure that everybody knows what does this mean. Lakes, etc. Our biology teacher used to tell us that this national park boasts a lot of endangered species. Through this trip, we were able to learn more about the importance of forests, the necessity and our responsibility to alleviate environmental problems, making the world a better place for all species and not just for humans only. Our biology teacher used to tell us. IELTS ਸਪੀਕਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਦੇਖਿਆ ਆਪਣੀ ਕਲਾਸਿਸ ਆਪਣੀ ਟੀਚਿੰਗ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ. ਸੋ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਲੈਟਸ ਸੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ 1-on-1 ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਵਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਹੁਣ ਤਾਂ ਫਿਲਹਾਲ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਲੋਕਡਾਊਨ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਵੀ ਕਲਾਸਿਸ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ, ਆਨਲਾਈਨ ਯੂ ਮੇ ਬੀ ਹੈਵਿੰਗ ਆਨਲਾਈਨ ਕਲਾਸਿਸ. ਸੋ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਲਾਸਿਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਤੁਸੀਂ 1-on-1 ਹੋ ਰਿਹਾ, ਫੀਡਬੈਕ ਮਿਲਦਾ, ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੀ ਮਿਸਟੇਕ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਪਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸੈਕਿੰਡ ਫਾਰਮ ਨਹੀਂ ਲਗਾਈ, ਪਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਪਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਸੋ ਪਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਤਾ. ਸੋ ਪਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੇਂਜ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ. ਸੋ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇੱਕ ਫਰੇਜ਼ਲ ਵਰਬ ਹੈ. ਯੂਜ਼ ਟੂ ਉੱਥੇ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਐਗਜ਼ਾਮਨਰ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਕਰਿਆ ਕਰਦਾ ਸੀ. ਯੂਜ਼ ਟੂ ਪਾਸਟ ਹੈਬਿਟ ਦੇ ਲਈ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ. ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਹਾ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ. I used to live in a village but now we live in city. ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਅਬਰੋਡ ਚਲੇ ਜਾਓਗੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇੰਡੀਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਇੰਡੀਆ ਰਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ. I used to live in India but now I live in Canada. So our biology teacher used to tell us, ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਰਦੇ ਸੀ this national park boosts, BOASTS boosts. ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸੂੰ. ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਬੂਸਟਸ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਨਾਊਂਸ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਟ੍ਰਿਕੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਪ੍ਰੋਨਾਊਂਸ ਕਰਨਾ. ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇਣਾ ਬੂਸਟਸ ਬੂਸਟਸ ਬੂਸਟਸ, ਬਟ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਨਾਊਂਸ ਨਾ ਕਰ ਪਾਓ. ਸੋ ਜਦੋਂ ਵੀ ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ STS ਆ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਕੁਝ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਦਊਂਗਾ. ਜਦੋਂ ਵੀ ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ STS ਆ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਸੈਂਟਰ ਵਾਲਾ T ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਡ੍ਰੌਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਨਾਊਂਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬੂਸਿਸ. ਸਿਸ ਦਾ ਸਾਊਂਡ ਆਊਗਾ, ਜਿਵੇਂ ਸਿਸ ਆਪਾਂ ਸਿਸਟਰ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਿਸ. ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਲੈਂਦੇ TOURISTS, ਵਰਡ ਬਣਿਆ ਟੂਰਿਸਟਸ.
लेकिन अगर मैं टी साइलेंट करदा तो फिर ਇਹਦੀ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਹ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਟੋਰਿਸਸ ਜਿਵੇਂ ਸਾਇੰਟਿਸਟਸ ਇੱਕ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿਣੇ ਹੋਵੇ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਦੇ ਆਰ ਸਾਇੰਟਿਸਟਸ the T pronounce current is really tricky, but if you drop this T, if you drop this middle T, then it becomes more easier to pronounce. How? Scientists. So ਹੁਣ ਗੱਲ ਇਹ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ T drop ਕਿਉਂ ਕਰੀਏ ਔਰ ਇਹ ਕੌਣ ਕਰਦੇ? Americans T drop ਕਰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਹੁਣ ਅਗਰ ਹੁਣ ਕੁਐਸਚਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਕੀ ਅਗਰ T drop ਕਰਦੀ ਹੈ IELTS speaking ਦੇ ਵਿੱਚ accepted ਹੈ? Yes, it is. You can pronounce it. Clear होना चाहिए, गल समझ आनी चाहिए है, which is the main thing. So bosis ਦਾ मतलब ਹੁੰਦਾ है to have something. This means कि कुछ वधिया होना, right? To have something मतलब किसी चीज़ की ज़्यादा knowledge होनी, कोई ज़्यादा चीज़ां वधिया होनियां. A lot of endangered species. Endangered species ਦਾ मतलब ਹੁੰਦਾ प्रजातियां. Endangered species, this means that endangered species ਉਹ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਿ ਜੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰਜਾਤੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜੋ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਜਾਂ ਜੋ ਖਤਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁਣ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਤਲਬ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਜਾਨਵਰ ਨੇ ਜੋ ਖਤਮ ਹੁੰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਸੋ ਦੇ ਆਰ ਕਾਲਡ endangered species. Through this trip we were able to learn. able ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਵਰਡ ਹੈ ਯੂਜ਼ ਕਰਨ ਲਈ. able means ਯੋग्य ਹੈ मतलब ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ I'm not able to speak for 2 minutes. ਸਰ ਮੈਂ ਯੋग्य ਨਹੀਂ ਹੈ मतलब ਇੰਨੇ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੋਗਾ ਇੰਨੇ ਜੋਗਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਕਹਿਣਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਦੇ 2 ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਿੰਪਲ ਬੋਲ ਸਕਦੇ he cannot speak on cue card for 2 minutes. ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਐਂ ਵੀ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪ੍ਰੈਸਿਵ ਲੱਗਦਾ he is not able ਵੀ ਉਹ ਯੋग्य ਨਹੀਂ ਹੈ ਐਡੇ ਯੋग्य ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹ 2 ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਉਹ able he's not able. So able here I'm using here for the past we were able ਅਸੀਂ ਯੋग्य ਸੀ to learn more about the importance of forests. ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ STS ਆ ਗਿਆ ਸੋ ਇੱਥੇ ਵੀ ਆਪਾਂ T ਸਾਇਲੈਂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ forests you can pronounce in this way. The necessity and responsibility to alleviate this means when you try to escape, right? Environmental means जो तुसी घट करने की गल करते हैं एलिवेट करने की गल करते हैं मतलब उन्होंने थोड़ा घटाने की कोशिश करते हैं. Environmental problems making the world a better place for all the species and not just for humans only. How it was delayed. Against our expectations, the weather that day was so horrible that the headmaster decided to delay this journey for the sake of students' safety. This situation was so unexpected because I clearly remember that the weather of the day before was perfect with a mild temperature. However, the unexpectedly unfavorable weather eventually hindered our plan. So how it was delayed? चौथा क्वेश्चन भी ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ थर्ड क्वेश्चन भी ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ how it was delayed. सो एक एक करके ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ क्वेश्चन ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਨੇ. Against our expectations means ਸਾਡੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਦੇ against. The weather that day was so horrible. ਬੜਾ horrible means ਬੜਾ ਬੇਕਾਰ ਸੀਗਾ. That the headmaster means principal decided to delay ਕਰਨਾ this journey for the sake of. For the sake of means ਕਿਸੇ ਦੇ ਲਈ ਜਿਵੇਂ ਅਗਰ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਕਿ for the sake of our friendship ਆਪਣੀ friendship ਦੇ ਲਈ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ for God's sake ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਲਈ. For the sake of students' safety, the situation was so unexpected. Unexpected means जो expect ना किया हो, उम्मीद ना की हो. Because I clearly remember, I vividly remember. When you say I clearly remember, I vividly remember, this means कि तुसी exactly याद कर सकते हो भी. The weather of the day before was perfect. उस तो पहले ठीक सीगा with a mild temperature. Mild means halka temperature. See, however, the unexpectedly unfavorable weather. Unfavorable weather means जो ਤੁਹਾਡੀ favor ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ favor ਦੀ ਤਰਫ ਨਾ ਹੋਵੇ, right? Eventually hindered our plan. Eventually hindered. Hindered means to limit the ability to someone to do something. मतलब ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ability ਨੂੰ ਘਟਾ ਦੇ, ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਕਰਨ ਨਾ ਦੇ. So then we can use the verb hinder, okay? Eventually means finally hindered our plan. And how you felt about it, needless to say, my friends and I were quite pissed off. To me, the whole trip promised to be enlightening and truly practical.
which would offer students a getaway from daily heavy school work. However, our school rearranged the trip for the students and we managed to get to the park 2 months later, which was an unforgettable experience for us all. ਕੁਛ ਥੋੜਾ ਬਾਈ ਮਿਸਟੇਕ ਥੋੜਾ ਕਈ ਵਾਰ ਸਪੈਲਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਮਿਸਟੇਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪਿਛਲੀ ਇੱਕ ਸਲਾਈਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹੀ ਮਿਸਟੇਕ ਸੀਗੀ ਸੋ ਸਮ ਟਾਈਮ ਕੁਛ ਸਪੈਲਿੰਗ ਟਾਈਪ ਕਰਦੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਸਮ ਟਾਈਮ ਇਟਸ ਲਾਈਕ I mean writing the thing, so I'm so sorry, so excuse me for that. ਜਿਵੇਂ which would offer ਹੈ ਉੱਥੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ offer ਹੈ after ਨਹੀਂ that's I mean kind of like misunderstanding, so it was written by mistake, so please excuse me for that. Needless to say means ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ. My friends and I were quite pissed off means ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਣਾ ਤੇ ਐਸੀ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪਿਓਰ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਐਸੀ ਤੈਸੀ ਕਰਕੇ ਰੱਖਤੀ ਯਾਰ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਦੀ. To me means to me ਤੁਸੀਂ IELTS speaking ਚ use ਕਰ ਸਕਦੇ. To me, for me personally, to me ਮਤਲਬ ਮੈਨੂੰ personally the whole trip promised to be, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਟ੍ਰਿਪ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਲੱਗਿਆ ਸੀ. Enlightening this means that giving somebody information so that you understand better, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲੇ, right? Which would offer ਹੈ ਜੀ ਇੱਥੇ, which would offer students a getaway means this means like getaway and escape from something. Get away from daily heavy school work. Get away means मतलब बच जाना, मतलब कि रोज वही heavy school work होना. Get away मतलब सीगे एक तरीके का मतलब मौका सीगा कि यार चलो ऐस तो मतलब इलावा स्कूल तो heavy work तो इलावा enjoy करांगे. However, फिर भी our school rearranged the trip for the students and we managed to get to the park 2 months later, which was an unforgettable experience for us all. So this was our today's cue card and I'm sure that you might have enjoyed today's cue card, and this was the second time like I tried to explain Punjabi ਦੇ ਵਿੱਚ explain ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਝ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਫੀਡਬੈਕ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਸਰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਸਾਨੂੰ ਬੈਟਰ ਲੱਗਿਆ. ਸੋ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣਾ ਔਰ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਵੋਕੈਬੂਲਰੀ See, ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, whenever you watch anybody's video, please try to note down. Note ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਰਫ ਦੇਖਣ ਨਾਲ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ. So just try to note the things down ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ important ਲੱਗਦਾ, vocabulary ਹੈ ਚਾਹੇ idiom ਹੈ, so which can help you get higher band score in IELTS speaking. Once again, thank you so much for watching this video.